Hello, sopite ho, nabonchauvin sun pha. Kei kahi le tuni Sangboi. Phat sot pi tah. Tabanga interview talk show ti ho hi kana ngah ahin. Tumasang chun vlog jat jat nana mu diu hin official album hen lang kache kavah ho hijongle. Ahinla tuni khoa Pathen in phat pha eina peh jeh in kana tuppi pen Pu James YT Thadou. Ama hitoh ihung kihoulim diu ahin, gamsung thu, hita Thadou Kuki thu. Koiman asei le ngai nalah lou diu, athusei nangai chai kei diuvin kahin tem uve. Tuhin, pu hi neokhat introduction, hoiya um ham, chule kum ijat hitam, family background ijat ham ti pa nangai lhau tin, chujou chule question chu hung lut pai diu tai, kakipah e. Kei kamin ahile James YT Thadou kahin, kaumna hi Tikhonum phai, CCPur le ahi. Kakum hi ahile, tukum hi 68 hiding ahi. Insung mi hi ahile, mi ko kahiuve. Kipa umin, hepu chu tuchun a family background kiti le, mi ijat hiuva ham, kum ijat tam, hoilai cheng ham ti jong ihet tauvin. Tuhin, kaga doh nom pen chu hepa, kipa um behseh jengin, ipi hile question kahin doh masangin chibai ga bol phot te. Amen. Ken kahin doh nom chu, hepa, TTC hi iti kum a nahin po pan, nahin chepi pan ham ti pa hi na. Neokhat achom lam in hin sei cheh nom ipi ho het dingin. TTC hi kavul lhon a pat na kahin chepi na field a kahung lut na hi 79 kum ahi. Tu tha, 1984 kum in Pu Henkholen in a kana tou khom uvin, hiche chun Thadou lamkai ding hi election tet ding ho le thingnoi mi ho kin bol lou dingin, ajeh chu amaho kin bol teng ule kibung khat kilang khin na um nom e kiti jeh chun, hiche chu ana kidei poi. Tunin phat nunung lang hin election tet ho le thingnoi mi akin bol jeh in akidei pon ahi. Kipa ume hepa, nasei hoi mama jengin, tuhin kaga doh nom kit khat chu. 2015 kum laiya Delhi conclave a chu Inpi nahin phutdoh in na. Iti dan a tua hi nakhel kit hitam ti pa hi na. Mi jong lungdong ding, kei jong kalungdong. 2015 kum a Inpi hi ana kiphutdoh hi. Ken jong kana dei behseh pon. Ajeh chu, aphatna jongle chun chelhum ding chu kadei thou hin, ahinla anupa ho hi akisuh tapouvin. Thinglhang mi tribal, tribe 23 in Meitei gal kisat laitah a, amaho loi hi Biren lama ahung pang uva, hitobanga chu nampi gal soh chu amahon sum kiholna anei jeh uva chu kidei lou ahi. Aban kit na 2016 kum a, Ngamun a Cultural Festival ahung kiman jou a kipetsa chu, lunggel phalou ahin nei uvin, hiche a kona hi Thadou Inpi chu kei suhlhah ding plan ahin bol uvin, 2018 kum in eisulha uvin. Hiche a kon chun phung khat phung ni in kichepna ahin nei uvin. Hia chu tuna hi hiche jouse chu kadei lou jeh a Inpi chu kasuhmang ahin. Chuteng le 2023 hin election ahin bol kit uvin, hiva chun nomination file akibol in ahile, Sunkim Langdon in President luipa chun a cabinet jong um talou ahung ladoh kit in. Thadou chu mi khat le ni kichepna ding ahipon na. Dan chu dan dungjui a tol ding ahi. Chujong chu kadei lou, chuteng le nampi in pao khat tho sunga Inpi ni um thei ponte atiu toh kilhon a chu kasuhmang ahi. Anal mama jengin. Kasuhmang ahi nati pa chu, na cabinet ho toh nakihouto a nasuhmang ham? Ka cabinet. Nangma thutah a. Ka cabinet ho toh kihouto a consultative meeting kakou uva na, kasuhmang u ahi. Oh, tua chu hepa chu nasuhmang chu, ihe tauvin, ipi jeh a nasuhmang ham ti jong na. Chule aman achanga, ama achanga, aman achang nopna a asuhmang jong ahipon, a team ho toh asuhmang ahitai ti jong chu. Ahin. Chuteng le, hiche kasuhmang nunga jong hi, Sairang lang a hin, Inpi hi aging nalai in. Mi khat le ni in, sum holna le credit dan, deina, na nahin toh uva le, hiche hi nampi douna uva nakile diu ahi. Thusei chu ja soh kei uvin na, ipi asei ham, ipi jeh a nakisumang ham ti pa chu tuchun asei chai tan. Tuin abanin chal kit u hitin, question in che pan tau tin, nai hapa, na ki ready in lang. Nang hi ti sei da ham, ka het khel lou le. Thugil le gil. Pupa masang lai i hung kipat nau, Thadou te, Thadou Kuki ho, hoiya pat a i hung len da u, akhang akhang a hoiya i na um uva, ipi ti i ham ti pa chu tua hi neo khat na ga sei ding ka nom in. Hiche Chittagong a ana leng chang nam ho chu, Khijang, Sinjing, Benjugi, Pankhu, Talang, Lao, Chakma, Tuikuk, hicho hi Kuki hung kipatna chu amaho hi ahi ve. Hiva hin, linguistic survey ana che chun, anam nu hi ana hepon. Sipai pa hi adoh nauva, ama chun, anam min chu ahet lou jin aman jong, amaho chu, Sap, O log, kosi kosi admi log tin ana sei na hi. Hiche chu, hiche nam tribe ho hi Kuki hung kipatna chu ahi ve. Chan chu hitam. Tua na sim lha, na kinotdoh nam sese chu Kuki tribe lui ho pen, Kuki tribe lui mong mong hi uvam? Kuki tribe lui mong mong ahi ve. Oh, chila chu eiho i jao em Thadou te? Jao lou lai. Thadou te i jao lou dan hi chilai khang a chu Kuki ahi na. Ale hapa, aban chal kit hitin. Thadou pao tho ahi kimkhat loi in. Thadou kahi poi ti jiuvin, ipi ji ahi dem na. Thadou pao kitho chi thova Thadou kahi poi ati jiu pa hi. Kalung adong thovin neo khat. Nan sei thei dam mo? Hiche hi, Thadou hi ni um ahin, khat hi nam ahin, khat hi phung ahi. Phunga pa hi ahile, aphunga sei dinga chu, a clan a sei dinga chu, Chongloi, Hangsing, Elmun, Kipgen, Haokip chu ahi ve. Hiche ho hin amaho sunga upat thu le neojat thu akisei ding hin phung dang pang thei lou ahi. Thadou amasa hi ahile, BC 504 kum a hung kipan, leng ana chang hi tauvin ahi. Thadou masa. Thadou masa. Hiche chu ipu Khusong toh akhang akikah hi kum 900 le kum 17 a kikah hon ahi. Thadou alui dan dan chu. Hiche BC 504 lai phat na hi Thangja Thadou kiti hi leng ana hi tan ahi. Hiche hi Burma ten Thadou hi, ipi a Burma ten Thadou hi Thadou nati ham tile, galhang mite, sahang, galhang mite ana ti nau ahi. Hijeh a chu Thadou ana tiu ahi. Hiche Thadou chu mi jong ahipon. Amin chu Thadou tia ana kou chu galhang mite, sathat hat te ana ti nau ahi. Hiche chu, hiche min chu ipu Thangja chun ana pu a, Thadou leng lah a chu amasapen. Hiche chu Thadou leng, nam sunga dinga chu Thadou leng lah amasapen ahi ti chu kaseidoh nom e. Koi na ga ti hapa? Thangja Thadou. Thangja Thadou, Thadou leng masapen na? Leng masapen ahi. Chuteng le ama le Pu Songthu kikah chu akhang chu kum 900 le kum 17 um ahin. Pu Songthu le Pu Thadou nukhah pa chu khang 10 le khang 7 a kikhel hon ahi. Ai, kati. Khang 10 le khang 7 a, Pu Songja le Pu Thangja khang chu kikah na. Hello. Pu Thangja le Pu Songthu kikah chu kum 900 le kum 17. Oh, oh, oh. 17 kikah. Pu Songthu le Thadou nukhah pa chu khang 17 kikah ahi. Chan chu hitam. Ana sa mong mong in, masang lai khang hitan che hi. Eiho hi, tulai khang a hon cho, chi mo het talou diu katahsan in, hepa YT na damna lai jong nang kipa thu isei uvin, aman tua ga sei lha chu anal mama jeng in. Tuhin aban a che kit u hitin, hepa, Thadou pao hi, iti khang lai ahi tadem, Myanmar gam a hi Thadou te hi khang ijat leng in achan uvem ti pa hi na. Nekhat nung sei kit in nang. Masang a na sei khat kana jan na. Thadou pao hung kipat hi iti khang lai ahi tadem, Myanmar gam a Thadou chaten leng ijat vei, leng king ijat vei ina pu kha uvem ti pa hi na. Nekhat achom lam hung sei kit o. Thadou hon Burma sunga leng in chan nau hi khang 10 le khang 7 leng in hi uvin ahi. Aleng min ho chu kisei hih jongle, khang 10 le khang 7 leng ihung hi nau hin, athusim hi, Hiche masang chun athu in ana um in, athu in ana um khum uvin. Hichea chun ucha ni hi amit hon achon. Hiche ucha ni hi gampute koma, kamit hon ha theina dinga hi ipi kabol hon dem atia le, gampute chun, che hon le chun, hiva khun lugu mun natu hon hin, lugu na mun natu hon teng le phen hon le chun, agu um dingin, agu chu namit hon a hi naphel teng hon le, nasuh teng hon le, chuteng le chun avah tai ti chu nan sei hon de tin. Amani jong amaho sei bang banga chu sagu chu alah hon a, amit hon hita abol hon a le, ahung vah tan. Hijeh chun Thadou pao chu avah tai ti chu ahin sei masat pen hon ahi. Abana Pu Thangjakhang hin lekha ahung kijih pan tai na. Hiche lekha ahung kijih chu Thadou pao tah ahung kijih chu Pu Thangja phat lai chu ahi ne. Lekha hung kijih chu Pu Thangja phat lai na hita na. Captain T.H. Devlin, Viceroy of South Eastern India, Part 1, pp. 32, 33, London, 1874 AD. Tuna George Grierson, Language of Northeastern India, hichepa hin, Vol 2, pp. 509, London, 1884 AD. Chulai phat na hi Thadou thusim hung kijih pan ahi. BC 504 kum a leng hung kipan ahin. Apao hi BC 700, 600, 700 phat lai a apao hi ana kipan ahitai. Hiche Babel insong paocheh a khu Thadou pao hi apang e ti approve na khat aum e. Hiche chu a BC hung kituh ahi a chu. Hiche khu Thadou pao hi pao jouse lah jong pao lui pen ahin. Atho jong hi tribal thinglhang mite lah a Thadou language hatah a chena jong hi pao lui khat ahi a chi ahin. Tuni inkoteu Zoho man khu Thadou lochang ahi. Thadou ho hin apao tah a iman u ahi. Ipao chu Chunpa Zo ini tiuvin. Inu chu Zonu, Zo, Chunnu ini tiuvin ahi. Hiche lai khu in lah uva le, tu chunga Kuki Zo hon Zo itiu jong hi adih adih ahin. Hiche hi pao lui kimang ahi ti hi kaga seidoh nom e. Kipa me. Anal mama le kin som lama nan sei hin. Chule hepa, Myanmar gam a hin a, kahet khel toh bah lou le, kahet dan toh bah le, masanga hi Thadou te hin khang ijat mong mong leng in ana pu u ham ti pa hin a. Neo khat. Thadou te hin Myanmar gam a hi khang 10 le khang 7 leng in achan u ahi. Chute Manipur hung lhun uva hi leng thum in um uve. Thadou nukhah pa, ipu Thadou, Phunga pa jong leng ana hitan. Khat chu Paotinmang leng ana kitin. Amaho in Meilhon Taothenmang ana tiuvin a. Khat chu Sugaijam leng ana tiuvin. Chuchu Sohojam leng ahi, Singso nung ahi. Khat chu Haokip ho ahi. Oh, mi chu la Manipur gam hung lhun jou uva jong hi. Masang lai chu hita jong la, leng thum bei na po man. Leng hi ve. Khai le, tu chun chanam khat hi tauvin, tu hin chaina lang diong hitan tin. Tulai Kuki Zo ten SCI del u hi nang gel dan a lamkai khat nahi na jal a, ipi mong mong ngai dan na nei em, imu diu a na ginchat nam, imu lou diu a na ginchat nam, ahilou le eiho lah a kinahna khat ahung soh jo dem, ahilou le imelma teu hi toh, ikidou u hi ahung che jom peh jing dem ti pa hi, hepu, ipi na ngai dan na nei em na. Kuki Zo ten SA idelna chungchang uva. Neo khat na lunggel hung sei o. Hiche SA idelnau hi SoO group noiya um hon athuguh u kihe tapon na. Chukit le, hiche SA idelnau hin unity angai e, kilungto angai e. Eiho hi mina boi uvin, mina boi louva, separate na iboi u angai e. Pa jang khat lha hi ikihet u angai e. Chuteng le, mina boi louva, gam muna dinga iboi teng uva, unity chu ikikah uva aum teng le, gam muna chu abeisan aum e. Tuhin, Kuki min, Zomi min, achom chom a target inei uva le, imu lou beh diu ahi. Unity chu ihi uva le, ikapdoh diu ahi. Meitei ho koma hi gam idel u ahipon, amahon igam u hi, kagam u ahi tia ahin chu jeh uva chu, front line a kidinga, galkap a kikon louva, amaho ahung kon ho chu kiting ahin. Kuki Zo hon gal kikap lou lai hi. Gam in del tahtah teng uleh, in kap teng uleh, chisi pen hi akimusa. Ipu ipau British khanga kipetna, separate neite ahiuvin. Administrative bou chu ithum u ahin na. Administrative in pehna diuva chu unity ngai ahi. Unity in peh teng u chule, ihung hi teng u chule, hiche gam chu imu diu ahi ti ken jong katahsan e. Kipa me, nasei hoi mama jengin. Unity ngai tina hi phot jengin na, ima jouse. Chule hepa, Thadou Inpi lamkai langkhat nahi nante kilhonin. Hun HU and Hun Festival ana kimang jengin na. Hiche hi tamjo hin adei pouvin, abang Saikul, Kangpokpi langa hon iti sei daham. Hun Festival hi Kangpokpi area langa kiman ji vangin na. Mo lang mi jong adeilou jong aumin, Lamka lang mi ho adeilou jong aumin. Le Hun Festival hi iti kum a hung kiphutdoh a, hitia chu government hetpeh hung hi ham na. Itia pat na chu ana kiphutdoh a, itia chu government a hetpeh man ham na. Chu koi kipei ji ham, le koi abul abal a chu nangho loi mama nanei u ham, le ipi tin hung kipan ham Hun Festival hi. Tuchan a hi, tuchung gal a jong hi, Delhi a tu da aman thu kijan na. Hun chungchang neokhat gasei te. Hun hi ipu ipa khanglai peu, Pu Songthu Songja khanglai a hung kipan ahitan na. Hiche Hun hi amanna ding dol chu um ahi. Chuteng le 2016 kum chun kin kana man a chun, kei lamkaina kana bol a chun, sel ding lhu kibol in, i custom, i culture ho jouse hi preng sa ana kikoi in, chuchu chief guest ho ana kivetsah in, chuchu Hun kiman dan, tulai dinga sel ding lhu kibol in. Chuteng le, tu gal le tulai tah a, culture a festival chu bol lou ding ahin, chuchu akidei lou jeh a, TTC General Headquarter chun, taona nikho a kiheidoh a, Thadou Kuki ho, muntina mon, taona nikho mang u hite tia, press release kibol ahi. Delhi langa ho chun, kipa gol nom a man u ahi. Hiche chu, keihon het jong kahet phapi pouve. Among mong in Hun kiti hi, Pathen thu toh hung kijop ahi. Ipu ipa ten doibom akhi uva, akang khat na, agu suhboh lou ding. Tia akang thengsel a ana man u khu, Christian ichondol toh hung kibahna khu. Akang thengsel khun, Jesu Christa vetsah ahi. Agu suhboh lou ding, suhboh lou hela koi lou khun. Jesu Christa, agu achang kisubong louva cross a kikhetbeh vetsah ahi na. Hiche khu bol ding, chute hiche khu Hun bol ding. Pathen houna nei ding. Pathen loupi phondoh ding. Kapu kapa khang a pat na, ni chu ju le sa kana neh vang uvin, kachonchan uvin, na Bible ana jui jin nangma kathangvah e ti diu na. Hia chu, hitia khu man ding ahin. Chuteng le, akang tha jong chu, akang thengsel, thinglhang a chai ding ahin. Bol le lho pu kithat ngai lou ahi o. Chuteng le hiche Hun kimanna dinga hi, tehse ahen lam ahen ho, pang louva, chapang ho langin thusah mana, thanop mana abol thei ahipoi. Hiche Kangpokpi chu, hitia chu nabol jeh uva, follow mai hi na. Ahol ho jong, hui nasem lhu peh a. Akang jong athah khel uva, hui nasem chetpi ahi, ahol ho jong chu. Hiche chu, thil jouse kiti hi, abul angai in, abul ho kichet lou ahi. Hia chu, chapang kimkhat loi hin, cultural festival khu nopsahna man uva, credit lahna nei uva, thanopna changa nei uvin, chuchu hilou ding. Ipu ipa chondol bang tah chu athusim sei ding ngai nei. Hia chu Hun kiti hi, ipi a nibol ham iti kit na le, April tarik 7 hi Delhi conclave ma hung kitemdoh ahin. Ipu ipa chondol chu kiven a, government in jong kum thah kipetna, kum bul a chu April lha ana man ahi. Eihon jong muchi chi vo, ilha ding teng le April lha kimang ahi na. Hiche chu akilha jou teng le Hun chu kimang ahi. Chi chu. Hun chungchang hi chen chu asei chu ijat tauvin, adih mama jeng in na, mo man thei hilou, mo man ngam hilou, a rule um ahi ti ahin na, pu. Ale hepa, tulai tah i dinmun u hi, i vet le social media khang hitan na, nangho ateh lam ho, akhang lui lam deu hon nong phone na mang pha tauvin na, smartphone. Ale eiho gamsung hi i vet le, WhatsApp ho i sim ji teng le, chapang hitam, ahan hitam, nupi naolhang hitam, adei dei hin kisei jeng u na, social media a, chi le nam thu. Hiche lang pang hi, ipi ti nang mudoh la, alou thei lou ahi nati em, ate akhang in thu khat i het man a chu mo asei jeng thei ahi nati em, ahilou le, asei ding dol um a nagel em, i chungchang thu ha. WhatsApp jong hi, hoi, mi lo a mi le. Mihem chu Pathen in akimang jouse hi talented apeh mi um ahi. Chapang hihen lang, ahen hen lang hijongle. Hijongle, mi tamtah hin phone hi ajah ji thei talouvin. Mi demna le mi douna aman ahi. Chuchu hilou ding ahi. I kihoupi jong khu miching ham, mingol ham, athusei khu ipi ti ham ti, hin mandoh thei ho chu miching ahi na. Hiche chu kihoupi thei ahi. Akhuti louva, ama lungtoh kitoh louva le attack mi bol jing ho hi. Phone a jao thei lou mi ahi ne. Pathen in apeh lou ahi na. Hijeh chun, hitobang smartphone i choi vang, gollhang chapang kimkhat in, mo jao jao pau hi, i nam u asuboi hi. Tumasanga DC office, SDO office ho, SP office ho hung kibulu nang chu, phone a, athangtom party hung kihou uva le sukha ahi na. Lamkai lang hon kisol lou ahi na. Hitobang chu dihlou ahi. Ima jouse lamkai ngai ahi. Lamkai jong chu, mo lamkai thanom ho lamkai chu dih kit lou ahi. Pathen in Mose lamkai a atun banga, Pathen thupeh lamkai in Pathen thu avet ding, Pathen atao ding, Pathen adoh ding. Mipi in ama adoh ding, aman Pathen adoh ding. Chu lamkai kiti ahi. Phone mandan, WhatsApp mandan ho toh lhangpi asei hin, hepu hin. Henge, ipi hile hepu, tu eiho society sunga gal ahung um a pat na hi na. Napu nat pen, ipi ham thu chang khat chang ni nan sei thei da ham na. I umchan neo khat Thadou Kuki sunga, namdang ong ti dau te. Kapu nat pen hi, kibung khat i bol thei pau. Hina, kibung khat i bol thei u. Chuteng le, kilang khin i bol thei u. Chuteng le, tua kasei banga, Pathen dong louva credit jo ahi ho lou, chu kapu nat pen ahi. Tua jong, Zo United ho jong i sem u. Mi kipha pha credit la na nei. Abol thei jong hi chu umlou. Ahile, Zo United chu phatah tah a sem uva le, nomenclature a hung che thei chu la, hina. Chuteng le, adeh a Kuki society hin, i houpi diu hi, unau Mizo i houpi diu, Zomi i houpi diu, i kinahpi lou ding u. Min thilse abol a jong le, eiho chun i bol lou ding u. I pankhompi ding u. Thisan khat te Chin jong i pankhompi ding u. Mizo jong i pankhompi diu, Zomi jong i pankhompi diu. Hiche lai hi WhatsApp donga khu, i dou jeng jong khu, thima um ta hi ne. Hiche i tuti le, mi kaikhom thei dingin Pathen, eiho talented eipeh lai ve ta ka la ai. Adih, apu sei chu, apu nat dan thu neo khat asei hin na. Ve hon, nana het diu ahitan. Ale hepa, tuchung gal a hi, nang mudoh la hi, naga kipana lam kiti le, naga iti sei da ham, na lunglhaina lang ipi, mipi hon nahin boldoh um em, tuchung gal a hi, neo khat, naga sei thei ding um em. Na lunggel a, o, chuvang a hung hoi thou tai ti ding ipi na mudoh um tam. Tuchunga hi, ka lunggel a ka mudoh chu. ITLF hi, hiche hi kiphutdoh leu le, mo asu diu hi. ITLF hi CoTU ti keu ahi, ahung kiphutdoh phat na chu, Kuki kisei talou, Zomi kisei talou. Hiche chun, frontline a duty ding ho jouse, supply ahin bol thei a. Chuteng le, atum beh a Kuki thu jong la lou, Zomi thu jong la lou a. Hitia hi, separate hi a target uva ahung che pau hi, ka mu pa hi che ka kipah e. ITLF te chunga na? Oh. Ama chun ITLF ahung kiform doh a dei dan thu asei hin, Kuki Zomi du dang hilou a na. ITLF pen direct a na atoh pa, apachat thu asei hi. Akhuti le, achaina lam jong hitan tin, hepa toh tuchung kahung kihoulim hon hi apatna jong ahin, seikhel belbul jong um ding hin, chule achaina langa kaga seinom chu. Hepa, mi nasate district jouse a na. Manipur iti la janom lou umin, eiho Kuki che ichenna jouse uva volunteer ho hihen, galkap ho hihen, nisia an ngol a taona mang ho hijongle, amaho chunga hi itobang message naga pe nom em mo? Hoilai district Kuki te umna jouse a. Kuki umna jouse a message kape nom chu, Kuki te hi mun tamtah a um uvin, China a um uvin, Laos a um uvin, Malaysia a um uvin, Burma a um uvin. Chuteng le Nagaland a um uvin, Assam a um uvin, Mizoram a um uvin, Manipur a um uvin. Hiche jousen lungkitoh tah a pan ilah thei uva, Kuki-Zo society sung aset louna dinga, ilungthim uva, Pakai koma taona iman uva, thisan khat ihi tiu, ikam uva isei uva, unity ikam uva isei uva, lungkhat a iche theilou pau hi atah boldoh dingin kanam mipite ho jouse kahin temin ahi. Kipa um e. Nanam miho chunga hitobanga thupha, thuhoi naga sei chu amahon akipah diu katahsan in. Ipi le hepa, tuchung gal a hi Meitei ho toh kinah diu hi masang lai gal masanga pat a hetna nanei masat ding am ahilou le, ahung lhung ding hi Pathen in hetsahna tobang ahilou le, nangma lunggel a pat a ipi nana geldoh um em? Tobanga gal hung lhung ding hi nalunggel a nana geldoh kha jeng em, chang khat chang ni naga sei dam? Pathen in hetsahna eipeh chu 2016 kum chun Tribal Unity Day hi ava ana kibol in, Churachandpur College a khun mi 20,000, 30,000 akikhom in. Hiva chun kana sei in ahi. Hiva chun koi jong kadim pon, kana got soh kei in. Ahin, tuna inam sung u hi unity ache theilou uva le, nikho khat le ichenkhompi ho Meitei hon kichepna nei diu, gam in lahpeh diu, naji nachau jong kichepna nei ding. Unity um a le umlou ding. Unity umlou a le chuchu um ding, kati le 2023 na hung lhung chen in na, chuchu vision khat kana nei na ahi. Chuteng le phunga ini lunglutna ho jouseu ipailhah uva, nam khat na lungdel tah a ichena diuva hi pan ilah diu ahi ti thu hi kana sei ahi. Chuteng le sahlanga a Kuki lang hen lang, a Zomi lang hijongle, min in boi pou tin, lungkhat tah a pa khat lhah kahin, thisan khat kei ti ichepi uva le, nikho khat le pah banga ipah diu ti toh kana sei in ahi. Lamsao tah nana mu masat na, nana seidoh ahitan, nathusei dan chu na. Ipi hile, namite Thadou Kuki te a kingol mama jeng in na, aching jong akitam in. Hijongle, lamkai thusei isah lou te ana kihin. Hinge kun ba, imakho sei thei dam, hinge, chen chu hitan tin, kipa um in, kong kihouna hon hichen chu hitan. Kihoulim hon dei lang, lhum kei jong sei ding atam mama jeng in, hepa miching tah, khankho het tah ahin. Lamkai ja um tah ana hin. Athahat lai jouse. Hitia hi nampi a dinga, mi asa dinga, pan la mi khat ahin ma. Nagollhan lai a chu hepa, CSO langa nana kipe kha mo? Kagollhan lai a hi, CSO langa hi kahung kipe pe, Thadou a kipe jeng. Adang a kakipe lou. Thadou tribe mina ha nadin. Kadin jeng. Hepa, tua ipi nasei be nom am, neokhat eiho, nami nasate ho dinga phachom thei? Kami kasate ho, kanam mipite ho koma kaseidoh nom chu, organization tamtah aum uvin. I organization u eima panna chu hoi, suhhat ding ngai ji. Ahinla, kikhentelna ding le, kei khuchi te kahin, kei khuchi organization kin, kei khuchi kahin ta, kivettomna ho hi, tuna kipetsah ilahdoh diuvin Jesu min kahin temin ahi. Ajeh chu hiche ibol lai sungse uva chu, ikah uva unity pot lou ding ahi, ti toh kaseidoh. Chuteng le, lamkai kiti phat jouse, Mosi in koiman diuva kahin ti kit ahi. Akhuti lou le, Kuki nam hi, hung kipatna pet uva, BC, AD 777 a pat hung kipat uva pat na hi, Kuki nam hi ahung kipui dan hi tilou ahi. Chuteng le, tribe 23 um in, 23 ho hi, Kuki a lut louva, pao khat tho le ho hi, kichepna chang a inei pao hi, Kuki ihat nau kamu ho chu ahi. Chuteng le, Kuki akitumpu um a, Thadou akitumpu um a, Zomi akitumpu um lai sungse a, ilolhin lou ding ti tong kasei. Di kasa lheh jengin ken jong. Pi le athusei chu adih boi ko ti kha ti ti nom le comment a nang sei thei jengin. Tun nga ding tun hichan jing tahen lang, Tony Sangboi channel hin ve ho jouse chunga kipa thu kahin sei in, adeh a video full a hin ve chai ho chunga avel vel kipa thu kahin sei e. Hepa, kipa um behseh jeng o, hichan jing tahen.